Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa rawaina fi kitabai Abi Dawud wa Tirmizi an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma. Udah kah? Anna Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, "Man la'ana syai'an laisa lahu bi ahlin raja'atil la'natu alaihi." Wa rawaina fi sahihi Muslimin an Imrana ibnil Husaini radhiyallahu anhuma. Rawaina, kami riwayatkan, fi sahihi Muslimin, di dalam kitab Sahih Muslim. An Imrana ibnil Husaini, dari sahabat Nabi yang bernama Imran bin Husain radhiyallahu anhuma. Imrannya sahabat, Husaininya sahabat. Makanya kalimatnya radhiyallahu anhuma. Ingatlah, Rahmat, Imran bin Husain, ingatlah. Kisahnya ingatlah. Dalam syarah Sittin. Kena penyakit ambiyan. Ingat, Bol? Ingat. Mar, ingat, Mar? Ingat kisahnya lah. Nang kena penyakit ambiyan. Ninya Imran bin Husain nih. Qala, beliau berkata, "Bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfarihi wa imra'atun minal ansari ala naqatin fadajirat fala'anatha fasami'aha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Kata Imran bin Husain radhiyallahu anhuma, bainama Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beperjalanan, fi ba'di asfarihi, dalam sebahagian perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa imra'atun, ada seorang perempuan, minal ansor, daripada orang Madinah. Perempuan ini ala naqatin, di atas onta. Bini-bini ini di atas onta. Rupanya bini-bini beunta. Fadajirat, lalu ontanya ini bagagah. Ontanya bagagah. Nah, onta amuk. Sarik, bini-bini ini sarik. Fala'anatha, lalu melaknat, mengutuklah bini-bini ini lawan onta. Macam-macam menyambati onta. Bungul, bangsat, dan macam-macam ai udah. Ya kalo lah. Macam-macam. Unta kada tahu manahu nih. Kenapa unta nang dilaknat? Nah, di situlah Nabi mendengar ngaran bibinian, uma, ya Allah, unta dimamainya. Nabi mendengar, fasami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi mendengar laknatan perempuan ini, faqala, kata Rasulullah, "Khuzu ma 'alaiha wa da'auha fa innaha mal'unah." Kata Rasulullah, "Khuzu ma 'alaiha," ambil sesuatu atau onta nang di anunya tuh, ditunggang itu, ambil, tangkap, wa da'uha, tinggalkan itu perempuan. Paham salah? Berarti Nabi lawan sahabat tuh, ambil, bantui inya ambil ontanya, biarakan aja bibinian tuh. Da'uha. Da'u tuh jangan ikam berdoa lah. Da'u tuh maknanya tinggalkan, biarkan. Jangan da'auha, salah jua. Wa da'uha. Biarkan oleh kalian, ha akan itu bini-bini, biarakan aja inya. Biarakan aja. Mak, kayapa bejalan? Biar aja. sebagai balasan lawan dirinya, fa innaha mal'unah, karena perempuan ini terkutuk jua. Inya ini mungkin bahasa kita ada biar aja inya. Unta saurang dimamai di apa? Unta saurang. Ambil untanya, biarkan. Berarti napa, Ban? Nabi sarik pun. Sarik. Binatang saurang atau binatang orang dilaknat, jangan. Jangan melaknat makhluk Allah. Jangan melaknat binatang, sekalipun binatang itu peliharaan kita. Sekalipun binatang itu milik kita, jangan dilaknat, jangan dikutuk. Han, Ban. Kaya apa jar kada mamanu, mamatuk ayam mana yang patuknya seorang ke seorang jua bejungging. Umpani ayam nah bejungging, datang ayam jagau di belakang, tup. Saurang jua kada besilawar, betapih ka beguyang-guyang kelihatan anu ayam. Jar ayam napa ini beguyang? Pastilah bijinya itu tuh. Tuh patok awam. Oh my, benar. Abut ikam kada betahan mun itu dipatok ayam. Aran ikam kusumbalih ikam yang ikan ni kada tahu di petuanan ni, ikam ni bangsat banget ya. Sarik banget. Jangan. Jangan. Sekalipun inya nakal. Nang salah siapa? Saurang nang salah. Kenapa gue-gue? Coba mun besilawar bujur-bujur aja, patok ayam lah. Nah, makanya hati-hati jua, anu Rahmat ai guring kam. Hati-hati. Apalagi kada bakalambu nih guring. Mun bakalambu ti ala kulli hal ja banar dalam kalambu. Mun kada bakalambu ni ikam uma nang baluhai kapanasan. Taguringan. Basarusup tikus. Ya pikirakan ikam mariangin masuk nang halus itu. Nih begarak nih aja. Nah iya ini aja mariangin ini tikus jua ini anu iwak ini iwak. Ara dihantupnya ikam. Tuh jar. Oma bangun ai lagi. Pondokan bangun hara takuciak, bangsat banget nih jar mariangin nih jar. Siapa nang salah? Mariangin kah saurang kah? Saurang nang salah. Napa? Kanapa guring kada basilawar? Kanapa guring kada batutup bujur-bujur? Habis qala Imranu, berkata Imran. Ujar Imran, "Faka'anni arahal an tamsyi fin nas ma ya'ridu laha ahadun." Ujar Imran, "Faka'anni araha." Seakan-akan aku melihat perempuan itu, al-an sekarang. Tamsyi, dia berjalan, finnas, di gelombongan manusia, ma ya'ridu laha ahadun. Tidak ada yang memperhatikan. Ma ya'ridu, tidak ada yang mendatangi, tidak ada yang memperhatikan, laha, bagi itu perempuan, ahadun, seseorang pun. Ini solahai bagus jadi iktibar kita, jadi hikmah lawan kita. Coba lihat. Faka'anni araha. Ka'anna li tasybih. Iyalah. Inna wa anna wa ka'anna. Inna wa anna li taukidi, Wa ka'anna lit tasybihi. Di sini idhaf anu jadi isim innanya ada ya dhamir mutakallim wahdah. Ka'anni, seakan-akan aku, seolah-olah aku. Araha, melihat perempuan itu, al-ana, sekarang ini. Tamsyi, dia berjalan, finnas, di rombongan manusia, namun ma ya'ridu biha ahadun, tidak ada seseorang yang memperhatikannya, tidak ada seseorang yang mendatanginya. Dengan kata lain, kadada nang mahiraninya. Kanapa yu? Karena orang tahu ini perempuan mal'unah. Karena orang tahu ini perempuan muntungnya kasar. Bahasa kita di sini salah. Maka hati-hati bini-bini, jangan sampai pemuntungan kasar. Apabila pemuntungan kasar, satu, rajaki kada baparak banar. Jangankan rajaki, orang pun kada hakun baparak. Kanapa? Inya mulutnya kasar. Kalau manusia kada mau baparak, pastinyalah jodoh kada mau baparak jua. Ngalih am mencari laki sulah. Biar ikam rupa bungas, lamun muntungnya kasar. Rancak aku ja sudah, orang kasar ja pang muntungnya, bungul, tambuk, wangal, napa-napakah sambatannya, kada wiris sulah ai. Kada wiris sulah. Yakin ja ikam, orang kada handak memaraki, jodoh bejauh. Pondokan kembul, kembul. Hah? Dah. Ibul iya dah. Kamuan hakun wan. Nang bibinian ni orangnya bungas tapi muntungnya kasar, nang keluar di muntungnya itu adalah bila inya sarik, bungul, tambuk, wangal, bangsat, dan sebagainya, hakun lah. Nah, bungas wan. Hah? Kenapa? Ya karena mulutnya. Kam hakun, Mar? Handak. Secantik bidadari, Mar, eh? Wan, hakun lah. Hah? Buh, bidadari ngalih kam mencari. Lebih bungas daripada artis-artis nang ada. Ayu Ting Ting tu lah. Bah, kada separuhnya bidadari ini tu. Apalagi Lesti Kejora. Kada separuhnya bidadari. Ah, bidadari, bungasnya kaya bidadari, hakun wan. Nah, artinya apa? Artinya bini-bini lamun muntung kasar, jodoh jauh. Maginannya ai, maginannya ai, mana sudah hirang, rupa jilik, pamamaian, pangasaran, bah, aku jar diunjuk ini tu maluak. Hakun wan, Mar, kada bejujuran. Inya nang beri duit. Dah hakun. Han, paham lah. Ini itibar banar. Maka kita itihi lah. Bila kita handak kawin, itihi dulunya muntungnya banar, muntungnya diitihi dulu. Pangasaran kada. Itu cermin banar, cermin hatinya. Nah, makanya akhlak lah dah, akhlak. Penyarikan kada, pengasaran kada, orangnya pemurah pulang, biar ikam 100 juta, kurang 50. Kada apa-apa. Ayo telarang pada orang tuh, nah, orang 30, seorang 50, tapi orangnya, oh, maikam ya Allah, orangnya lembut, ramah, kasih sayang, marah, pemurah, kada penyarikan, bungas pulang. Pasaran 30, 50. Hakun lawan. Ah, nakonnya munggut aja. Karena akhlaknya baik. Jadi hati-hatilah, ini itibar nih, ini itibar. Lalakian sama. Sama. Lamun lalakian panguyaan, bahasa apa ini, apa ngarannya, panguyaan, ceriwit, kemudian muntungnya pengasaran dan sebagainya. Bini-bini, laki-laki ini benar akan disambat orang mulut imbir. Ujar orang Jakarta, bore. Tahu bore? Hah? Bore. Ah, lalakian ni lakian. Kamu lah, dah aku jar, untung nang kaya itu jar aku dah hakun maambil laki itu. Han, ya kalau lalakian. Lamun urang tahu kam, lalakian ini penyarikan, muntung kasar. Ah, muntung kasar wan. Oma eh, satangah stres tu nih bibinian mun hakun tu. Kecuali duitnya, ya setengah stres deh. Aku biar jar, kayapa kah muntungnya, nang penting cuannya ganal. Bah, ini ngarannya karena duit, kena banar duitnya banyak, selingkuh inya. Selingkuh saraknya, tapi inya bawa duit sudah banyak. Nah, mana ini, makanya binian setengah stres itu tuh. Amun nang normal-normal aja, kada hakun bini-bini. Amun lalakian ini muntungnya kasar, sambatannya ya kasar ti pang deh. Penyarikan, nah dah. Qultu. Mangata aku, kata Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Ikhtalafal ulama'u fi islami Husaini walidi Imran wa suhbatihi. Nah, dikomentari Imam Nawawi nih. Tadi di atas ialah radhiyallahu anhuma, kalau radhiyallahu anhuma. Dan tadi dijelaskan jua, berarti Imran ini sahabat, Husin ini sahabat, artinya Islam sahabat. Lalu dikomentari oleh Imam Nawawi. Ujar Imam Nawawi, berkaitan dengan Husin, abahnya Imran, keislaman dan kesahabatannya lawan Rasulullah dipermasalahkan ulama. Ikhtalafal ulama'u, berbeda pendapat para ulama, fi islami Husaini, pada Islamnya Husain. Husaini, abah walidu Imrana, abah si Imran. Wa suhbatihi, dan berbeda pendapat ulama pada sahabatnya. Ya, bahasa kita ya itu tadi. Tentang Husin, para ulama berbeda pendapat keislaman dan kesahabatannya dengan Rasulullah. Ada nang memadahkan kada Islam, bila kada Islam berarti bukan sahabat, kan gitu. Ada nang memadahkan Islam, batamu lawan Rasulullah, berarti sahabat. Kalau dua hal yang berbeda, berarti ada nang sahih, ada nang dhaif. Kada mungkin sahih keduanya itu, kada mungkin benar. Nah, lalu oleh Imam Nawawi, beliau menggarisbesari dua pendapat yang berbeda itu, wassahihu, bermula yang sahih, islamuhu wa suhbatuhu, yaitu Husin itu Islam. Husin itu suhbatuhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Berarti sahih. Falihaza, maka karena inilah, karena yang sahihnya Husin itu Islam dan sahabat Nabi, qultu, aku mengata, radhiyallahu anhuma. Nah, makanya aku ucap radhiyallahu anhuma karena Husin itu Islam dan sahabat Nabi. Paham? Bol, paham, Bol? Pik, paham, Pik? Mi, paham? Ya. Habis. Kemudian, warawaina fi sahihi Muslimin aidan an Abi Barazata radhiyallahu anhuma. Kami riwayatkan di dalam kitab Sahih Muslim pula dari Abi Barazah radhiyallahu anhu qala. Beliau berkata, "Bainama jariyatin ala naqatin alaiha ba'du mata'il qaum." Ketika seorang jariyah berada di atas unta, di atas unta itu ada sebagian harta benda kaum, harta benda kelompok itu. Bahasa kita, ini ada bibinian marai nunggang unta, nunggang unta. Di atas unta ini banyak barang, tapi kada barangnya, barang kaumnya. Barang urang banyak. Nah, id basurat bin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa tadayaqa bihimul jabal. Tiba-tiba basurat bin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dia melihat dengan Rasulullah. Wa tadayaqa bihil jabalu, dan merasa sempit dengan mereka gunung. Tiba-tiba banar Nabi datang berombongan. Datang berombongan, lalu bekajal. Gunung ni sempit, karena bekajal. Maka bereaksilah ini perempuan. Karena merasa bekajal, sempit, bereaksi perempuan ini, faqalat, dia berkata, "Halli, halli." Dabitlah. Hali. Ada yang membaca hal, ada yang membaca hali. Bahasa kita. Hal, hali, hali. Allahumma. Lepas, lepas, buka, buka. Allahumma anha. Bahasa kita, jar pian ini, buka, buka, buka. Lalu, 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 inya bakajal banar. Tadayaqa, hali, hali. Ya Allah, kutuk. Terkutuk unta nih, mun kada wani, bahasa kita. Lalu Nabi baucap. Faqalan Nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "La tusahibuna naqatun alaiha la'nat." Ya Rasulullah, jangan bakawan lawan kami onta, yang onta itu dilaknat. Jangan. Jangan bakawan lawan kami onta, yang onta, di atas onta itu ada kutukan. Di atas onta itu ada laknat. Kada usah ja nih bagabung. Ini jangan bagabung. La tusahibuna rahilatun. Jangan bersahabat lawan kami rahilah, rombongan. Rahilah tu rombongan. Rombongan alaiha la'natun, atas rombongan itu ada kutukan minallahi ta'ala, dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Di bawah ada dijelaskan hal, hal. Qultu, kata Imam Nawawi, hal bi fathil ha al muhmalah wa iskanil lam wa hiya kalimatun tajziru bihal ibila. Hal itu kata-kata atau kalimat nang mangancam, kalimat nang menggertak unta. Kasar lawan unta tuh hal banar. Walaupun tadi diarti laju, laju, apa, lepas, buka, padahal itu kalimat hal itu, hali boleh dibaca, boleh. Tapi ini nang bagus oleh Imam Nawawi adalah hal. Ulama lain ada nang membaca hali. Itu adalah ucapan kasar lawan unta. Berarti mun kita debit tasarah ai, sarah itu. Pokoknya ucapan kasar mungkin, ya bahasa kita, "Eh, unta." Apa ya nang kasar itu lah? Ya kasar lah lawan unta, bisa. Allahumma al'anha, ya Allah, kutuk unta nih. Mun nang kada wani bahasa kita nang kaya ini, untanya banar kada wani gagah, untanya kada wani mangajal itu nah bahasa kita, lalu disarikinya. Syahidnya, banar, syahidnya ingatakan, ini bukan masalah unta, banar. Bukan masalah unta. Ini masalah muntung buri. Orang kasar apa, mun kawa jangan dikawani. Karena kalimatnya la tusahibuna, jangan basahabat lawan kami rombongan, nang manakah rombongan, kalau di dalam rombongan itu ada nang terkutuk. Mau binatang nang dikutuk, siapun. Dengan kata lain, kalau di rombongan itu ada muntungnya kasar, selalu mengutuk, selalu apa. Kenapa? Ini banar menghalangi rahmat Allah. Menghalangi rahmat Allah. Ingat solah kisah Nabi Musa alaihissalam ketika istisqa. Ini hubungannya solah. Nabi Musa mengumpul umat, binatang dan sebagainya dalam rangka meminta hujan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dikarenakan kemarau. Tapi doa Nabi Musa kada diijabah Allah. Artinya rahmat Tuhan kada turun. Nabi Musa protes. Kenapa? Bahasa orang sekarang, sesudah sudah sesuai dengan prosedur, seberataan syarat dicukupi, pekerjaannya bujur, tapi kenapa kada diterima? Protes Nabi Musa. Protes. Allah jawab, "Musa, rahmatku turun. Rahmatku handak turun, tetapi ada yang menghalang rahmatku, sehingga inya kada jadi turun." "Siapa ya Rabb yang menghalangi rahmatmu?" Itu ada. Cari aja seseorang di dalam kelompok sana, ada orang nang katuju menggibah orang. Paham salah? Ada orang nang menggibah. Itulah nang menghalangi rahmat Allah. Ini itibar gambarannya. Jangan bakumpul lawan rombongan atau kelompok yang di dalam kelompok itu ada nang menghalangi rahmat Allah. Di antaranya adalah orang penguyaan, di antaranya adalah orang nang katuju muntung kasar, pelaknatan, muntung pambarang kasar. Rahmat Allah kada turun, baugah haja sudah. Mun rahmat kada turun, mestinya nang lain pada rahmat nang datang kepada sana. Maka bagaimana kita handak umpat, mun rahmat Tuhan kada turun, berarti kada rahmat nang datang dalam kelompok itu. Habis. Kemudian faslun fi jawazi la'ni ashabil ma'asi, pasal boleh mengutuk orang-orang yang bermaksiat, ghairil muayyanina, yang tidak ditentukan. Jangan disambat orangnya secara umum. Wal ma'rufin, dan orang nang kada dikenal orang, itu boleh. Kaina kita bahas selanjutnya. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.